nyob zoo na, nyob zoo sawv daws, no rov qab los qhia fais, kuj yog tias fais update tshiab na, peb los mus saib yom, ces kav update tshiab muaj dab tsi los tsis tawm yom. Saib fais xeb thais no nws muaj dab tsi tawm los na, ces kav. Ok, ces kav no kuj tawm los thiab yom. Nws tsuas tawm los thib 31 theem los thib 6 ces tsis tawm na. Zoo saib muaj dab tsi. Ces qhov no yom, yog tsuas siv diamond thiab yom. Yog twv, qhov no kuv twb tsis laib na, ces twv kom ob qhov no thauj kas ntawm lab kev xum no, koj nyob xum no, lab kev ob xum tag nrho na. Twb kas tau pais yom, yog laib cov no na, qhov loos, xum xib kev pw thiab qhov no thiab, lub hnab no thiab, daim npais thiab, qhov no twb kas no yom, ua tawm no thiab, ua tawm tau no yom, thib 6, thib 6 na, no thib 6 no, ces lawv kom twm phem, xws li twm 99 phem ces laib tus nab kaj no yom, twm 199 phem ces laib thaj thas na, ces 599 phem ces laib ngam maib no, qhov no ngam maib na. Qab no yog twb kas no ua tawm tau vas pub txog vas xwm no yom, ua tawm peb hnub yom. Yus nkag mus ces lawv laib log in rab phom na, rab phom MP yom. Rab ntawm no ces laib 24 xuab moos xwb ces koj yuav tsum pes xav has neeg yom, koj yuav tsum pes tuav neeg, koj pes xav has neeg peb leeg ces laib ib kloos, xya leej ob kloos, 15 leej peb kloos, 15 leej plaub kloos na. No yom, peb saib xib kas qhov tub no yom, qhov no kuj tawm los thiab yom, qhov no kuv kuj tiv ib zaug thiab, tab sis kuv tsis muab qhia twm ntau na, kuv tus tiv ib zaug thiab. Qhov no twm kiag thaum 9 phem los mus na, 1009 phem, 1049 phem los mus na, ib cov muab qhia kiag los mus pem na. Ces tus tib kas no kuj tawm thiab. Peb los mus saib tus tib kas xwb no seb nws yuav tawm los, nws ua yuav tawm los tam sim no tawm dab tsi na, peb los mus saib ua ke yom. Ces tus tib kas xwb no yom, peb los mus saib tus tib kas no xwb no tawm no yom. Qhov no tus tib kas xwb no cov phom no na. Qhov no los kuj yog cov phom tawm tas thiab, peb tub yuav thiab puas tawm cov phom no los na. Cov no kuj cov yuav tawm los tam sim no thiab yom. Cov phom no, magazine, show, pom tsis zoo, qhov no kuv pom tsis tshua zoo. Nws yog me nyuam npuam neej yom. Qhov no as kuv tsis tshua ntawv Thaib ces as tshua tawm yom. Yog txawj los nej saib no ces nej paub tias yog tua ceev thiab tua ncaj yav na. Peb saib tej kas tshiab, tej kas tshiab ntawm ib vos yom, koj tsum muab phem twm yog li xws yog 20 phem ces twm ib zaug na. Saib puas laib qhov xub khaub ncaws saum no na, saum no. Twm yog tsib zaug, tsum yuav siv 90 lub phem, 90 diamond los mus twv na. Yog yus xauj dim thwj ces xub khaub ncaws, tsis li xub khaub ncaws, ib vos khiau na. Tib kas no yom, peb saib tib kas tshiab thiab. Tib kas no yom, nws kuj yog tias xwm noj ces kuj yog kom nws qhaub ib hnub mus los es ib zaug yom, ces yog qhov thaum khej pauj nyi no na, thaum khej qhov pauj nyi no yom, ces nws twb yuav lwj thiab vas thib 5 txog vas thib 8 na. Lwj no yom, lwj yog xwm noj xwb na. Qhov no thaum khej ces nkag ib hnub ces mus los es ib zaug, nkag ib hnub los es ib zaug na qhov no. Ces coj los mus pauv, peb saib qhov coj los mus pauv na. Cov thaum khej coj los mus pauv ces xws li yog fas mas yom, fas mas ntawm no yom, muaj yog ib qho qhov tib no tias yog npais pauv xib pw thiab hauv qab no tias yog koj loos xib pw, hauv qab ces fas mas tham vas li na. Qhov no tsuas tawm los xwm noj yom, kuj qhia tias tawm los xwm noj. Muab cov thaum khej pauj nyi no los mus pauv no xwb na. Coj kas xeeb no. Ok, coj kas twb muaj npaum li ntawd thiab. Nej pab kom like kom tiv tas kuv thiab yuav tawm dab tsi, coj kas thiaj yuav tawm tshiab los kuv thiaj qhia thiaj yuav tus pom na. Nyob sawv daws tag nrho na.